Uhuru Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyukuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda umsialia utagete showroom yeto nigo ere engale eyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa yega kurigiriria amabati aiga ntobwate team ya Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yega babwate chingoro chingiye cyugo kwarigania na boigo cyo tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao bunabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibego babwate boomerang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati alia aye chigage emerongibire na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia charcoal gray brick red tile red maroon sky blue na boigo na green obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukanya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikonyara kabo gutumika chingagicho gwakeranya mabwate liga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya segeka ayo uchanye warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango edukenyega ya Uhuru Superstores yegotoka se nyumba ya Uhuru Complex imiyo chigo busongo iyo erangene duka Safaricom boigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera sete namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Zuku, home of quality entertainment with reliable internet and affordable satellite TV across the country. For $29.99, get your satellite TV dish and decoder with strong signal. Enjoy crystal clear channels, kids shows, sports, local dramas, Nollywood, Nat Geo, and more for $4.50 per month. Mwancho barigereria chiaragire Chinsa Ikomi chabano maragoba Jumatatu yega yechi tariki 15 mutienyo 11 mwaka bwechiri 2025 Ekeonga se Chinsa Ikomi asenchira yo bwenge nchengoro wa Catherine Nyaboga wisana makoyekora sumu na wimanyerio Kevin Ongeri nera kwaneke buna chibichechi na marengo ikirachira asenchira yo bwekero kama na intugoika omwero Gati ya bonchirira koro Nyamwange ime yabo baracho nyari barishache county ya Kisii nigo bagendrete ko barasere nene kubatikana no muriro oyuateka obutko bogo kiera rero nabo gosamba gati ibanda gos ebibanda nebyoske ebyo bigotumeka ase obonchiriri korangana nabarabo igiacha kyo muriro yo goikira bono tikira manyikana ase bono baruro kubora gocha ase serikali ya county ya Kisii kobakonya wechakia na indebuya abatwasaba gatabi yakora ikigashito tukagenda ntukaenda kitwekire chinyomba twalire sapa kanyara kabatoko iguchinduru chigwakwa kurwase tukunyara kabatoko kare mirimo ibande betu na biyete iga nabatwanyara to kabalinde toko minyoka toko ikange torore nkikiabete toko ikatokanya no muriro ro manene abatoi bangite tokaminyoka tukaligia amachi tukachaka konyara kabatoko limyo muriro yo one kartwanya kabatoko yolimirende nabo saletie binte binge kwagararende konyobwatire no muriro ko yolimitari gasire raisi no saletie binte bete binge lakini buna birensa mu biroche kanyara ngo muriro obwatire nabona nkolete gasiane bia gasike salon yane nkaenda nyomba
kanyore simingo muliro bwatire salon kebanda kinge next nabo ibinte binge byariyete mbakebire natigete imenongo tige stock yane yonsi gochande na onchoreri bakama karakere gento no kyari ngeme salon yane natigete chi braid imenongo tiga chi piece nongo tiga kere gento ge salon except blow dry yuka baka mafuta kere gento na makarangoni ko no ari ngeme ne stock yende ne cross chips bajia ibinte byon spin byari ngeme ya sara bya nembiri stable sengenchonche no mwanafunzi tinda ba stable mbono ngonya gwetema ono gwetema okundo chenga nande kwanyira nirinse ntaro chesengo chiko chakera kinya saengwancha Togo skabosio abana banyaruka ababet bakoibora nabo barinse y'emyaka 13 kurase county ya Kisii mugasorero goseritwe rero nigo basangirikana asi abisio muwakirishi we county ya Kisii omoske donya Doris Aburi nabo igo kubwatukiro obosemi buna barairende nabo igo koyegwesegeto cyo koyegenderia asa masomabo ukwana segikarikyo kyarigeni wano mujumbo oyo abange babanyaruka abo nigo bakwanira igoro yari abagendrete gwetora nabo igasbaboria gusira kogendera n'amasomo abo abande ebatibongetu abande ebangaine tu omonto nabo akobori naki donya bono ekero gochikomerana n'abana abo igo kweni kareji abana aba bagendera ko bamurito batibono murito bale banyorire mpaka abana ntoko batiga intubu n'abayibori n'abana bali bande bataranyora abana bakorora abana aba ego bagochikote batinda getuko babuna abana bali so abana bali tukeliri rero sha ya baregister busa mbali gwakana even a single unless batame bono kuruga bagende twabaleta babe registered toba second chance bairane skuru onye bali bali primary batagete koirana bairane secondary bairane chi university bairane chi TVET bairane. That was number 2. Number 3 tobatebi okonyoro mwana omutangani neri yakabere it is very easy bakore uzazi egero mwana yo mokara akina bairane skuru bakonyobogi mabwabo bamanye ko chako baba because they are not parents abe bale teen mothers ebi nebire chikoti omete monto tate batwa mubekeire amamocho onye ndirikero monto agokora egasiaye otango ntonyore ti omwana 11 years gega kabwato mwana ntore konyoro mwana ole 13 years kabwato mwana kero muntu gare kogenda kore gasiaye abantu bayigwa basacha babago tibonga abana gogo tibonga igoko bwatu kwa butoru amangana yera tokonya kwa abana banda malito mba ko irorere bakobanga ekyagero ndete yota ete ko butoru so ise koba asenaro monto ora tingu kabiso tingu igubororo nali ora tigo sali abana okwa bwana iro tingu proper na ndo tingu because abana aba they are suffering omwana obwato omwana alafu matebe omungno yo kwanira ingiketali ekebe noko omwana obolito omwana omusinini alafu ayabona no lepara ogotara ayabona ebintu byabo byonsibire bya ebibwanera tebisaligwe nali abana baralendwe Morikeito Daniel Ontiri nagendete okwageneria horoboti orurogo chire asoboikiranu ibere na boigo inyecho botko bwarero muri oye nigo muswada hoyorengete komorusi abise mukana bwe county ya Nyamira amoske mu minyaribo mambya rero ikiwase bungene ye county ya Nyamira no mu MCA oyobonya matuta omoske Julius Matwere asentunde yega mogavana nyayibo niga komochi wana mamocho rimocho ritangani asogota skari chiko goseka tipayense seboigo rimocho ryakaberirire obotumukyo bobe bwe abisi mugavana nyayibo niga bwate anye amatuka 5 na abere gose gwikeyemo erio kwegerera nabo igo gose chikura chitarakwe chichigwa kwana ba MCA banyamira asebono ba MCA baremerongo 3 na babere nabo igo nigara chi kogenda ose chikure chichirakwe nigo chirachi goteba buna na chikura county ya Nyamira gose nigo arachi gwa kwesko una omugavana. Next order. Administration of oath. Next order. Communication from the chair. Next order. Messages. Next order. Petitions. Next order. Papers. Next order. Notices of motions. Notice of motions. Honorable Julius Kimomi Matwere, Member of County Assembly, representing Wanyamatuta. Filed Gazette Notice number
to 31 of 14th November 2025. Honorable Matwere. Honorable Speaker, I wish to give notice of motion for removal of Honorable Amos Kimomi Nyaribo, the Governor of Nyamira County, from office by way of impeachment on the following grounds. Number one, gross violation of the Constitution of Kenya and other laws. And two, abuse of office. Thank you, Mr. Speaker. Next order. Statements. Next order. Motions and bills. Next order. Adjournment. Honorable members, the House stands adjourned until Tuesday, 18th November 2025 at exactly 9:30 a.m. Mokonyi w'omuraia kiama kiria gia Jubilee Daktari Fred Matiang'i ritkuria yosomo gasorero ni gakwanira ayagenderete imeyensi ana mono ensemeria ya siasa hukwana kurwacha bisi chinene kiama gia Jubilee Matiang'i nigo ate abuna abase abo baratake kobwatani gose kurigie birogo gati abo obwMC na boigo obojumbe bariganiwe kiama gia Jubilee asabo igateba buna obochori oboke bwa Jubilee nigo burachi gokorekana young people who want to participate as MCAs, as members of parliament, you are welcome. Twende nomination, Angel Mbuthia. Hii sasa ndio party ya future. Tuingie hapo. And it will be free and fair. Hatuwezi kusema eti unajua huu ni mzee, mudhuri yoyo, mopea hii kitu. Hapana, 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 hiyo hapana. We will go by, that arrangement. So that then, I would like a situation personally where we have zero complaints and zero court cases kama hizi tumekuwa nazo. Tunafanya nomination, alafu tunapelekwa kotini, then we waste time huko kwa court, alafu mwishowe tunaaibika. When the court says, hapana, huyu ndio angestahili kupata, ama namna hii. Hiyo sio mambo mzuri, na sio ustaarabu tunataka kuwa nao. Sasa kwenda mbele, vile tumeagizwa na kiongozi wetu wa chama Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. I will personally, this will be my first assignment to focus on, and I will deliver on it with military precision so that kila mtu, it will be absolutely free and fair. Yeah, yule mtu ambaye anapata ndiye anapata. Hata uwe ndugu yangu mimi siwezi ukuende nyumbani tukutane kwa mama tukule huko. Lakini chama ni chama. The party grows. Ama na gani? That's what we want. Yeah. So tutaenda namna hiyo na tukimaliza mpango wetu wote wa nomination na process hiyo tutafanya, now take you through as our leaders on the grassroots. You understand it na muone vile tunaifanya, so that the process is not only transparent and free, it's also seen and accepted by you, our grassroots leaders, as free and fair. Hivyo ndivyo tunaweza kwenda mbele. Ya mwisho, unajua chama na uongozi wa chama na vile tunaendelea mbele ni kama ule mtihani unaitwa mock. Ritko rero crossing yoburindi waime nigo murobiri obukuri kama krutu gosaba usaba banyanyimbo ochaka bene imeyensi ya Kenya. Murobiri yo nigo rengete gochakuri kabanyanyimbo chiri Ikomi na nigo ra koragana gosasi nigo gendete ase bitu gwetani chimi inye asa chikauntion semerongene na isano na ibere imeyensi ya Kenya. Kurase Orogongo rwagusose kuri county ya Kisii murobiri yo nigo chaka Chinsa ibere chamambia ase getige chigasore kya Kisii Stadium na nigo rache ko Ikomi Chinsa Ikomi nemo chiabona marawa.
Murigere aho ikiraga mnoto chukira muri Ekeonga Chinsa Ikomi asinchira yobwinge ayo munayanda mange ibere na wayigonye chubutko bwarero nere dipo ne asanya asinchira yobwikira nuchenga atiri Nyaboga kibinongeri kuri studio ya kabere nera kone kebune chibichechi na marengo ikirachira asinchira yobwikira no urasomo no uriwe manyire twarengenera wisana bakore twaruborige borobye. Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubatuka chirangi cha Crown Paints eyure e company nambe yemo iyo korose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chichi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire korwase chire cheri guririke iriya gatigati wekariguri lyabantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wikabunuragani gwochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eri bwenyorere abamanyi na bwigo enekenga enyumba yao
use asomanyete use chireche biasara njibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke nyega ya Uhuru Superstores ugiye gutoka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerange neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Amone